رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. رمضان يا خير الشهور فيك المحبة. رمضان айлардың ең қайырлысы, уақыттың ең қасиетті де киелісі. Рамазан 11 ай бойы кір шалып, тоқ басуға аз қалған жүректі тазартатын тәубе айы. Рамазан айналаңдағы мұқтаж жандарға көмектесу айы, зекет пен садақа айы. Рамазан тек ішім жемге ауыз бекіту емес. Ұлы құдірет разы болмайтын барша істерден тыйылып, күллі жаман ойлардан арылу айы. Рамазан сабыр мектебі. Күні бойы аштық пен шөлдің қиындықтарына төзе білген кісі өмірдің қандай қиындықтары болсын сабыр таныды. Рамазан 83 жылдың сауабына теңгелер қасиетті қадір түні бар ең берекелі ай. Рамазан жасалған жақсылықтар мен салиқалы амалдар сауабы еселеніп жазылатын құтты ай. Рамазан жүрегіміздегі мейірімнің барынша оянатын рахым айы. Рамазан ырыс берекенің, бір тамшы судың қадір қасиетін түсінетін ғибрат айы. Рамазан ізгілік пен құлшылық айы. Рамазан айы мүбәрәк болсын. Ислам КЗ ұлттық рухани ағарту порталымен бірге болыңыздар.